Цхьаеш куьйсучу, кхин схьа а оьцучу Иракъерчу зударийн тобано хӀора шарахь тоннашкахь хурманаш дӀасалуьсту, уьш кхечу пачхьалкхашна дӀаяхьийта дӀахьарчаелле. Дукхахболчеран цӀахь кхин цхьа а вац, уьш шаьш бу балхахь, элира Тимур ас-Султан фабрикан цхьана белхахочо. ГӀадужу-беттан юьххьехь хурманаш лахьо дуьйладаларца болало тхан болх. Массо а тайпа хурманаш ю тхуна кхочуш, царех дуккхагӀа долу дакъа оха кхечу пачхьалкхашка дӀахьажадо. Шуна ма-гарра, куьйга дӀанисйо оха хӀорш яьшкаш чу, галешка, къастайо диканаш а, вонаш а. Тхайн заводехь оха гӀо до таро йоцучу доьзалшна. Уьш балха а, цӀа а дӀасалелош машенаш ю тхан. 2004-чу шарахь дуьйна Иракъерчу Кербалы-гӀалин йистехь йолчу жимачу фабрикехь хурманаш дӀасалуьстуш болх беш ю 100 сов зуда. ВорхӀ баттахь герга хуьлу царна кхузахь болх. Далла бу хастам, сан проблемаш ца хуьлу суна рицкъ латточу сан куьйгалхочуьнца. Бинчу балхах ахча суна сарахь схьало, тӀаккха со базар йоьду. Сан ши бер ду. Тхан хьал чӀогӀа ледара ду. Сан хӀусамда къена ву. Цунна ши ког баьккхина Саддам Хьусайнца хилла тӀом дӀабаьлча. Кхузара дукхах болу зударий цӀийнан дай боцуш бу. Церан бераш ду кхаба дезаш. ХӀара болх боцург кхин рицкъ тӀедан меттиг бац церан. Массанхьа а хьесапаш дина ду. ЦӀахь а, заводехь балхахь а. Дукхахболчеран цӀахь уьш боцург цхьа а вац балхахь. Цара юург шийлачу меттехь юьту, юха буьйсанна дӀасало берашна. Берашка хьош вита церан кхин цхьа а накъост вац. Шайн доьзалш мацалла ца балийта цара ши болх бо. Дийнахь балхахь, ткъа сарахь шайн цӀахь. Фабрикан долахочо Хьусайн ас-Султана дийцарехь, наггахь цуьнан балхо ял ца йохьу, амма шен белхалойн дуьхьа саца ца бо цо болх. Далла бу хастам. Наггахь оха дусту куьйга бечу белхан мах а, экспортах тхайна хуьлу пайда а, тӀейолуш са а яц. Амма оха проект сацош яц, тхан йоккха заводехь болу белхалой бахьана долуш. 2020-чу шарахь ЮНИСЕФ-о бинчу хаамца COVID-19 ун даржар бахьана долуш 4,5 миллион иракъхо къелахь висина. Цхьана хенахь Иракъ хурманаш юхкуш дуьненан базарахь дӀалацара деанах 20 дакъа. Амма тӀамо а, климат хийцаяларо а, иттаннаш шерашкахь болх тесна битаро а 5 процент герга лахдина хурманаш кхиорехь Иракъан хилла дакъа.